Before now, a lot of you have been asking, where have I been? What have I been doing? What have I been up to? Guess what? I'm ready to answer all of your questions. Vengeance is of the Lord. I hold no grudges against anybody. May Edochie don shock Nigerians again as she don let everybody know say Yul remain her husband. Yes o, despite say Yul Edochie, I no know wetin I go call am, whether na baby husband o or na Judy Austin wey e be say she don successfully carry this man again. Everybody don dey happy say, ah, thank God, Yul no return back to Judy. Just today now, Judy begin post Yul Edochie say dem dey act movie together, The Enemy. Anyway, guys, this Ada Ameh, the Nollywood actress wey just late, when she come come out one time when she was still alive, she come write say, when you have a good friend, just know you are blessed. I am blessed with good people, and for all the good people God has put in my life, I love you all. Na from there, May Yul Edochie come comment say, may God continue to give you every reasons to smile. That was when she came out, then come let everybody know say she dey go through some mental issues. From there, May even comment say, may God continue to give you reasons to smile. Everybody now come go dey go for May comment section say, make she abeg forgive Judy o. Because you see this life, today we might be here, tomorrow nobody even know where person go meet himself. This death of Ada Ameh today shock everybody. Na from there, na im May, I go drop am, guys, make una read am. May Edochie come reply the commenter say she holds no grudges against anybody. Vengeance is of the Lord. Yes, guys, I so much love this woman. According to Ada Ameh, if you have good friends around you, you don't know what God do for you. You see this May Edochie, she dey alive today, she dey glow. God dey bless her. Na because of good people wey dey around this woman o. That's why she no go hang herself o. A lot of things happen for May life. To Judy Austin wey just come carry this man comot from her home. Una feel say e easy? This woman went through a lot, but what does she have to say? She said vengeance is of the Lord. She has no grudges. After all, she is still married to Yul Edochie. Una see the video wey she do yesterday when she let us know say she don open Facebook and YouTube channel. When she still add Yul Edochie to her name, all of May Yul Edochie. Na from there people confirm am say, this woman, she still dey in love with her husband. Or wetin be the problem? Why she no fit move on? People come dey ask am that question for comment section. And today, guys, Judy Austin begin publish video when she and Yul Edochie dey do movie, dey title am The Enemy. When dem know say actually na dem be the enemy to May Edochie. Dem just wan send this woman to her early grave. E get some kind things wey man no go fit dey involve himself with. That is why I said Yul Edochie is a baby husband. How e go allow woman dey remote am like this? Dey come out, dey misbehave, dey mess with Judy Austin for location, for movie set. You feel say May Edochie go take all these things, just digest am like that? God bless you with a good woman, a praying woman, a woman that was there for you, sacrificed everything to see you that you become successful. No be all women dey pray make their husband better o. No be all women dey struggle with their husband. Maybe say today dem come get properties o. Some women are so afraid. Dem dey fear make their husband sef, make dem no even get properties together, because men, you don't even know what they want. You don't trust them enough. Some women dey na do your own, I do my own. The woman no go involve herself with anything related to the man. But no, May made all her sacrifice to see say her husband become a better person for the society. Nobody even know say May get all these great qualities, all these great potentials wey she come dey possess now, if no be wetin happen. Guys, until you see wetin happen today, actually, if you get good people around you, just thank God. And as far say May Edochie don talk say vengeance is of the Lord, she have no grudges against anybody. If she wan even dey vex for person, na Yul Edochie wey call himself her husband. Na he suppose respect her enough, no be even Judy. Though Judy own dey o, Judy just still do her own, because I no see why a woman go dey comfortable when she know say she build her own happiness on top of another woman's tears. She just want make May just carry stick, just kpeme herself. With all these kind of videos wey she dey do up and down, dey talk say today na day one for the set of the enemy. Dey show Yul Edochie for the video, make una know say yes, she is with her husband. E no good at all. Well, as May Edochie don let us know say she holds no grudges against anybody, because guys, really, eh, this matter, this battle, na God na im go fight am for May. Because if she continue to dey see wetin Judy and Yul Edochie dey do every day for social media, e go just be like say make she even log out, because she no go fit just dey bear say this is my husband, husband of my youth, man wey e responsible before, e don turn toy wey people take dey play for social media. Like, even if they drop videos, guys, or even pictures, Yul Edochie and Judy, the kind hateful comment wey dey dey there. Why? Because of the atrocity wey they do. When they take put this woman for pains for months now, and they are not even ready to stop. Guys, make una drop una comment. How una dey see this matter? Whether na because of this actress, Ada Ameh, wey just late at the age of 48, na im make May just feel say make she forgive anybody wey don wrong her. And for Judy, if you watch my previous video, people tell her make she go tender apology, whether private or public, to this woman, because she has really haunt her. E go take time for May to heal. Why? Because internet doesn't forget anything. If una remember when they newly start now, Judy Austin and Yul dey misbehave theirself for videos just to take spite at May Edochie. And Yul no even get that sense say, okay, I married two wives, so if the other one dey see am like this, she go dey more bitter. Make him mellow. No, e be like who they dey use remote control for. Well, guys, May Edochie say for this her new YouTube channel, All of May Yul Edochie, and her Facebook page, All of May Yul Edochie, wey she newly open, she go come tell una everything wey una need to know. But she still get limit, because that was her statement. The things wey she go fit talk, she go talk am. But we believe this woman say she no go come disgrace her husband for social media the way Judy dey disgrace Yul up and down now. So, guys, and the way wey e be say May take talk say vengeance is of God, say she holds no grudges with anybody, and really, supposing she hold grudges with anybody, we no believe say Yul go even, May Edochie go still add Yul to her new page and channel wey she just open, which dey here. And to all the good friends, fans, lovers wey support this woman, she appreciate una. She appreciate una well well, because, guys, her comment section full today. She's not in one way related to Ada Ameh, who died at the age of 48, but people go dey tell her for comment section because they saw her comment when she commented on Ada Ameh post a month ago. Say, may God give her every reason to smile. And that is what is really happening to May. In every situation, she's still smiling, coming out stronger by the day. May God continue to dey bless this woman. Vengeance indeed is of the Lord. Make she leave everything to God. Definitely. Na time e go take. E go only take time. Stammerer go call him papa name. Judy Austin go definitely return back to where she came from. This na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more entertainment gist, and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates, you will get notified and be the first to watch. Try forgive anybody wey haunt you, because you don't even know if you have the opportunity to do that tomorrow. And the way fans are so happy for May Edochie for forgiving anyone that have wronged her, whether her husband or even Judy Austin. Indeed, she is a woman of God. She is a praying woman, a virtuous woman, a good woman at that, that every man should be proud of to have as a wife and as a mother to their kids. But Yul Edochie turn baby husband wey woman dey remote follow social media, and e continue to disrespect this woman. Anyway, guys, May Edochie no get much to say. As far say she don let us know say vengeance is of God and she holds no grudges with anybody, we so happy for her, so that God go continue to dey elevate her, dey bless her more in all she do. Thanks, guys. I go drop the video make una hear from the horse's mouth. Enjoy the rest of the video and drop your comments at the comment section. Thanks, guys. I will see you on my next upload. Alright, let's go. DP, are you good? Are you good? Alright, let's go. So this is the first day of production. It's gonna be a bomb. Just wait for this, okay? Hi guys, my beautiful people, how you all doing? Because from my end, I'm having a fantastic evening. I'm super excited today. I'll tell you why. Before now, a lot of you have been asking, where have I been? What have I been doing? What have I been up to? Guess what? I'm ready to answer all of your questions. So I'm starting my YouTube channel. Yay! All of May TV, and also my Facebook page, All of May. So I need you guys to click on the link on my bio to subscribe to my YouTube channel. Please, please, please subscribe to my YouTube channel, All of May, and follow me on my Facebook page, All of May. So I'm ready to answer all of your questions. You can leave your questions in the comment section of this particular video. I will randomly select questions to answer, and you get the answers in my next video, which I'll post on my YouTube channel and my Facebook page. So guys, come, come.